Ambalila garam pulang dulu sepantap pelayo. Kuah mak kama masak di si kuah. Garam lah lupa pulo. Pada di rumah pulo mak masak beko. Panik mana mak tiba di rumah masak beko. Dia panik buyang baru mak. Buyang baru sudah ambil rumpik mak suruh pulo pembali garam. Pailah sebantan nak. Yolah buyang bali. Tu mak piti yo ko. Minta aja lah sama Bismillah dulu yo. Beko kalau dia nagih piti 10.000 sama wa beko arago garam 2.000 nya na 8.000 lah wa ambil lo beko tu. Minta aja lah sama Bismillah tu dulu. Mak ko pati ba na preto kan. Jangan salah pulo membali beko yang. Dan suruh membali garam yo garam. Jangan micin pulo membali beko. Jangan samolonya na dulu dan suruh membali merica. Ambali katumba labong kapindiang di nyusup dan saya sudah itu tuh. Tolong yo angin-inge garam yo. Kan garam na biasa mak pakai itu. Garam merek GM na gambarnya konci tajirantang model ko tuh. Itu gambar konci kayang na